On nous faisait, Arbat, un fidèle rapport. Rome, en effet, triomphe, et Mithridate est mort. Les Romains vers l'Euphrate ont attaqué mon père et trompé dans la nuit sa prudence ordinaire. Après un long combat, tout son camp dispersé dans la foule des morts, en fuyant l'a laissé. Et j'ai su qu'un soldat dans les mains de Pompée, avec son diadème, a remis son épée. Ainsi ce roi, qui seul a, depuis 40 ans, lassé tout ce que Rome eut de chefs importants, et qui, dans l'Orient, balançant la fortune, vengeait de tous les rois la querelle commune, meurt et laisse après lui, pour venger son trépas, 2 fils infortunés qui ne s'accordent pas. Vous, Seigneur? Quoi? L'ardeur de régner en sa place rend déjà Xipharès ennemi de Pharnace? Non, je ne prétends point, cher Arbat, à ce prix d'un malheureux empire acheté de débris. Je sais en lui des ans respecter l'avantage, et comptant des états marqués pour mon partage, je verrai sans regret tomber entre ses mains tout ce que lui promet l'amitié des Romains. L'amitié des Romains? Le fils de Mithridate? Seigneur, est-il bien vrai? N'en doute point, Arbat. Pharnace, dès longtemps, tout Romain dans le cœur, attend tout maintenant de Rome et du vainqueur. Et moi, plus que jamais, à mon père fidèle, je conserve aux Romains une haine immortelle. Cependant, et ma haine et ses prétentions sont les moindres sujets de nos divisions. Et quel autre intérêt contre lui vous anime? Je m'en vais t'étonner. Cette belle Monime, qui du roi notre père attira tous les vœux, dont Pharnace, après lui, se déclare amoureux. Eh bien, Seigneur? Je l'aime. Et ne veux plus m'en taire, puisqu'enfin, pour rival, je n'ai plus que mon frère. Tu ne t'attendais pas, sans doute, à ce discours. Mais ce n'est point, Arbat, un secret de 2 jours. Cet amour s'est longtemps accru dans le silence. Que n'en puis-je à tes yeux marquer la violence et mes premiers soupirs et mes derniers ennuis? Mais en l'état funeste où nous sommes réduits, ce n'est guère le temps d'occuper ma mémoire à rappeler le cours d'une amoureuse histoire. Qu'il te suffise donc pour me justifier que je vis, que j'aimais la reine le premier, que mon père ignorait jusqu'au nom de Monime, quand je conçus pour elle un amour légitime. Il la vit, mais au lieu d'offrir à ses beautés un hymen et des vœux dignes d'être écoutés, il crut que sans prétendre une plus haute gloire, elle lui céderait une indigne victoire. Tu sais par quels efforts il tenta sa vertu, et que lassé d'avoir vainement combattu, absent, mais toujours plein de son amour extrême, il lui fit par tes mains porter son diadème. Juge de mes douleurs, quand des bruits trop certains m'annoncèrent du roi l'amour et les desseins. Quand je sus qu'à son lit, Monime réservé avait pris avec toi le chemin de Nymphée. Hélas, ce fut encore dans ce temps odieux qu'aux offres des Romains, ma mère ouvrit les yeux. Ou pour venger sa foi par cet hymen trompé, ou ménageant pour moi la faveur de Pompée, elle trahit mon père et rendit aux Romains la place et les trésors confiés en ses mains. Que devins-je au récit du crime de ma mère? Je ne regardais plus mon rival dans mon père. J'oubliais mon amour par le sien traversé. Je n'eus devant les yeux que mon père offensé. J'attaquais les Romains. Et ma mère éperdue me vit, en reprenant cette place rendue, à 1000 coups mortels contre eux me dévouer, et cherchait en mourant à la désavouer. L'Euxin, depuis ce temps, fut libre, et l'est encore. Et des rives de pont aux rives du Bosphore, tout reconnut mon père. Et ces heureux vaisseaux n'eurent plus d'ennemis que les vents et les eaux. Je voulais faire plus. Je prétendais, Arbat, moi-même à son secours m'avancer vers l'Euphrate. Je fus soudain frappé du bruit de son trépas. Au milieu de mes pleurs, je ne le scelle pas, Monime, quand tes mains mon père avait laissé, avec tous ses attraits, revint en ma pensée. Que dis-je? En ce malheur, je tremblais pour ces jours. Je redoutais du roi les cruels amours. Tu sais combien de fois ces jalouses tendresses ont pris soin d'assurer la mort de ses maîtresses. Je volais vers Nymphée,
et mes tristes regards rencontrèrent Pharnace au pied de ses remparts. J'en conçus, je l'avoue, un présage funeste. Tu nous reçus tous deux, et tu sais tout le reste. Pharnace, en ses desseins toujours impétueux, ne dissimula point ses vœux présomptueux. De mon père à la reine, il compta la disgrâce, l'assura de sa mort et s'offrit en sa place. Comme il le dit, Arbat, il veut l'exécuter. Mais enfin, à mon tour, je prétends éclater. Autant que mon amour respecta la puissance d'un père à qui je fus dévoué dès l'enfance, autant ce même amour, maintenant révolté de ce nouveau rival, brave l'autorité. Homonyme à ma flamme est le même contraire, condamnera l'aveu que je prétends lui faire, ou bien quelque malheur qu'il en puisse advenir, ce n'est que par ma mort qu'on la peut obtenir. Voilà tous les secrets que je voulais t'apprendre. C'est à toi de choisir quel parti tu dois prendre. Qui des deux te paraît plus digne de ta foi, l'esclave des Romains ou le fils de ton roi? Fier de leur amitié, Pharnace croit peut-être commander dans Nymphée et me parler en maître, mais ici mon pouvoir ne connaît point le sien. Le pont est son partage, et Colchos est le mien. Et l'on sait que toujours la Colchide et ses princes ont compté ce Bosphore au rang de leur province. Commandez-moi, Seigneur. Si j'ai quelque pouvoir, mon choix est déjà fait. Je ferai mon devoir. Avec le même zèle, avec la même audace que je servais le Père et gardais cette place, et contre votre frère, et même contre vous, après la mort du roi, je vous sers, contre tous. Sans vous, ne sais-je pas que ma mort assurée de Pharnace en ces lieux allait suivre l'entrée? Sais-je pas que mon sang, par ses mains répandues, eût souillé ce rempart contre lui défendu? Assurez-vous du cœur et du choix de la reine. Du reste, où mon crédit n'est plus qu'une ombre vaine, où Pharnace, laissant le Bosphore en vos mains, ira jouir ailleurs des bontés des Romains. Que ne devrais-je point à cette ardeur extrême? Mais on vient, cours, ami, c'est Monime est le même. Seigneur, je viens à vous. Car enfin aujourd'hui, si vous m'abandonnez, quel sera mon appui? Sans parents, sans amis, désolée et craintive, reine longtemps de nom, mais en effet captive, et veuve maintenant sans avoir eu d'époux. Seigneur, de mes malheurs, ce sont là les plus doux. Je tremble à vous nommer l'ennemi qui m'opprime. J'espère toutefois qu'un cœur si magnanime ne sacrifiera point les pleurs des malheureux aux intérêts du sang qui vous unit tous deux. Vous devez à ces mots reconnaître Pharnace. C'est lui, Seigneur, c'est lui dont la coupable audace veut, la force à la main, m'attacher à son sort par un hymen pour moi plus cruel que la mort. Sous quel astre, ennemi, faut-il que je sois né? Au joug d'un autre hymen sans amour destiné, à peine je suis libre et goûte quelque paix, qu'il faut que je me livre à tout ce que je hais. Peut-être je devrais, plus humble en ma misère, me souvenir du moins que je parle à son frère. Mais soit raison, destin, soit que ma haine en lui confonde les Romains dont il cherche l'appui. Jamais hymen formé sous le plus noir auspice de l'hymen que je crains n'égala le supplice. Et si Monime en pleurs ne vous peut émouvoir, si je n'ai plus pour moi que mon seul désespoir, au pied du même autel où je suis attendu, Seigneur, vous me verrez, à moi-même rendu, percer ce triste cœur qu'on veut tyranniser et dont jamais encore je n'ai pu disposer. Madame, assurez-vous de mon obéissance.
Vous avez dans ces lieux une entière puissance. Pharnace ira, s'il veut, se faire craindre ailleurs. Mais vous ne savez pas encore tous vos malheurs. Et quel nouveau malheur peut affliger Monime, Seigneur? Si vous aimez, c'est faire un si grand crime. Pharnace n'en est pas seul coupable aujourd'hui, et je suis 1000 fois plus criminel que lui. Vous, mettez ce malheur au rang des plus funestes. Attestez, s'il le faut, les puissances célestes contre un sang malheureux, né pour vous tourmenter, père, enfant, animé à vous persécuter, mais avec quelque ennui que vous puissiez apprendre, cet amour criminel qui vient de vous surprendre. Jamais tous vos malheurs ne sauraient approcher des maux que j'ai soufferts en le voulant cacher. Ne croyez point pourtant que, semblable à Pharnace, je vous serve aujourd'hui pour me mettre en sa place. Vous voulez être à vous, j'en ai donné ma foi, et vous ne dépendrez ni de lui, ni de moi. Mais, quand je vous aurai pleinement satisfaite, en quel lieu avez-vous choisi votre retraite? Sera-ce loin, madame, ou près de mes états? Sera-t-il permis d'y conduire vos pas? Verrez-vous d'un même œil le crime et l'innocence? En fuyant mon rival, fuirez-vous ma présence? Pour prix d'avoir si bien secondé vos souhaits, faudra-t-il me résoudre à ne vous voir jamais? Ah, que m'apprenez-vous? Et quoi? Belle Monime, si le temps peut donner quelques droits légitimes, faut-il vous dire ici que le premier de tous, je vous vis? Je formais le dessein d'être à vous, quand vos charmes naissants, inconnus à mon père, n'avaient encore paru qu'aux yeux de votre mère. Ah! Si par mon devoir forcé de vous quitter, tout mon amour alors ne put pas éclater, ne vous souvient-il plus, sans compter tout le reste, combien je me plaignis de ce devoir funeste? Ne vous souvient-il plus, en quittant vos beaux yeux, quelle vive douleur attendrit mes adieux? Je m'en souviens tout seul. Avouez-le, madame, je vous rappelle un songe effacé de votre âme, tandis que loin de vous, sans espoir de retour, je nourrissais encore un malheureux amour, contente et résolue à l'hymen de mon père, tous les malheurs du fils ne vous affligeaient guère. Hélas! Avez-vous plaint un moment mes ennuis? Prince! N'abusez point de l'état où je suis. En abuser? Oh, ciel! Quand je cours vous défendre, sans vous demander rien, sans oser rien prétendre, quand vous dirais-je... Que vous dirais-je, enfin, lorsque je vous promets de vous mettre en état de ne me voir jamais? C'est me promettre plus que vous ne sauriez faire. Quoi? Malgré mes serments, vous croyez le contraire? Vous croyez qu'abusant de mon autorité, je prétends attenter à votre liberté? On vient. Madame, on vient. Expliquez-vous, de grâce, un mot! Défendez-moi des fureurs de Pharnace. Pour me faire, Seigneur, consentir à vous voir, vous n'aurez pas besoin d'un injuste pouvoir. Ah, madame... Seigneur, vous voyez votre frère? Jusque à quand, madame, attendrez-vous, mon père? Des témoins de sa mort viennent à tout moment condamner votre doute et vos retardements. Venez. Fuyez l'aspect de ce climat sauvage qui ne parle à vos yeux que d'un triste esclavage. Un peuple obéissant vous attend à genoux sous un ciel plus heureux et plus digne de vous. Le pont vous reconnaît dès longtemps pour sa reine. Vous en portez encore la marque souveraine et ce bandeau royal fut mis sur votre front comme un gage assuré de l'empire de Pont. Maître de cet état que mon père me laisse, madame, c'est à moi d'accomplir sa promesse. Mais il faut, croyez-moi, sans attendre plus tard, ainsi que notre hymen, presser notre départ. Nos intérêts communs et mon cœur le demandent. Prêts à vous recevoir, mes vaisseaux vous attendent. Et du pied de l'autel,
vous y pouvez monter, souveraine des mers qui vous doivent porter. Seigneur, tant de bonté ont lieu de me confondre. Mais puisque le temps presse et qu'il faut vous répondre, puis-je, laissant la feinte et les déguisements, vous découvrir ici mes secrets sentiments? Vous pouvez tout. Je crois que je vous suis connu. Éphèse est mon pays, mais je suis descendu d'aïeux ou rois, seigneurs ou héros qu'autrefois leur vertu, chez les Grecs, mit au-dessus des rois. Mithridate me vit. Éphèse et l'Ionie, à son heureux empire, étaient alors unis. Il daigna m'envoyer ce gage de sa foi. Ce fut pour ma famille une suprême loi. Il fallut obéir. Esclave couronné, je partis pour l'hymen où j'étais destiné. Le roi qui m'attendait au sein de ses états vit emporter ailleurs ses desseins et ses pas, et tandis que la guerre occupait son courage, m'envoya dans ces lieux éloignés de l'orage. J'y vins, j'y suis encore. Mais cependant, Seigneur, mon père paya cher ce dangereux honneur, et les Romains vainqueurs, pour première victime, prirent Philopémen, le père de Monime. Sous ce titre funeste, il se vit immoler. Et c'est de quoi, Seigneur, j'ai voulu vous parler. Quelque juste fureur dont je sois animé, je ne suis point à Rome. Je ne puis point à Rome opposer une armée. Inutile témoin de tous ces attentats. Je n'ai pour me venger ni sceptre ni soldat. Enfin, je n'ai qu'un cœur. Tout ce que je puis faire, c'est de garder la foi que je dois à mon père, de ne point, dans son sang, aller tremper mes mains en épousant en vous l'allié des Romains. Que parlez-vous de Rome et de son alliance? Pourquoi tout ce discours et cette défiance? Qui vous dit qu'avec eux je prétends m'allier? Mais vous-même, Seigneur, pouvez-vous le nier? Comment m'offririez-vous l'entrée et la couronne d'un pays que partout leur armée environne, si le traité secret qui vous livre aux Romains ne vous en assurait l'empire et les chemins? De mes intentions, je pourrais vous instruire, et je sais les raisons que j'aurais à vous dire. Si, laissant en effet les vains déguisements, vous m'aviez expliqué vos secrets sentiments. Mais enfin, je commence après tant de traverses. Madame a rassemblé vos excuses diverses. Je crois voir l'intérêt que vous voulez sceller et qu'un autre qu'un père, ici, vous fait parler. Quel que soit l'intérêt qui fait parler la reine, la réponse, Seigneur, doit-elle être incertaine? Et contre les Romains, votre ressentiment doit-il pour éclater balancer un moment? Quoi, nous aurons d'un père entendu la disgrâce, et lents à le venger, prompts à remplir sa place, nous mettrons notre honneur et son sang en oubli? Il est mort, savons-nous, s'il est enseveli? Qui sait si, dans le temps que votre amant pressé forme d'un doux hymen l'agréable pensée, ce roi que l'Orient, tout plein de ses exploits, peut nommer justement le dernier de ses rois, dans ses propres états privés de sépulture, ou couché sans honneur dans une foule obscure, n'accuse point le ciel qui le laisse outrager, et des indignes fils qui n'osent le venger? Ah! Ne languissons plus dans un coin du Bosphore. Si dans tout l'univers, quelques rois libres encore, Parthe, Scythe ou Sarmate, aiment sa liberté, voilà nos alliés, marchons de ce côté. Vivons ou périssons dignes de Mithridate, et songeons bien plutôt quelque amour qui nous flatte, à défendre du joug et nous et nos états, qu'à contraindre des cœurs qui ne se donnent pas. Il sait vos sentiments, me trompais-je, madame? Voilà cet intérêt si puissant sur votre âme, ce père, ces Romains que vous me reprochez. J'ignore de son cœur les sentiments cachés, mais je m'y soumettrai sans vouloir rien prétendre, si comme vous, Seigneur, je croyais les entendre. Vous feriez bien. Et moi, je fais ce que je dois. Votre exemple n'est pas une règle pour moi. Toutefois, en ces lieux, je ne connais personne qui ne doive imiter l'exemple que je donne. Vous pourriez à Colchos vous expliquer ainsi. Je le puis à Colchos, et je le puis ici. Ici! Vous y pourriez rencontrer votre perte.